ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਮਨ ਬਾਜਵਾ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿਸਥਾਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਬਰੈਂਪਟਨ ਵਿਖੇ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਕੈਂਡਲ ਮਾਰਚ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਮੇਅਰ ਪੈਟਰਿਕ ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਵੀ ਭਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ। ਇਸ ਵਾਰ ਪ੍ਰੋ ਬਾਕਸਿੰਗ ਦੇ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ 2 ਜੁੜਵੇਂ ਭਰਾ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ ਹਿੱਸਾ। ਇਨ੍ਹਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੁਕਾਬਲੇ ਸੰਬੰਧੀ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਭਾਰੀ ਉਤਸ਼ਾਹ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਓਟਾਵਾ ਵਿੱਚ ਸੰਸਦ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਨੂੰ ਕਬਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਮੁਖੀ ਸਟੀਵ ਬੈਲ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣਕਾਰੀ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਕ ਲਈ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ, ਜੋ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਬਿਰਾਜੇ ਨੇ, ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਤਮਿਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਤੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣ ਲਈ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਸਮਾਗਮ ਕਰਵਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਦੇ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕਈ ਸਮਾਗਮ ਉਲੀਕੇ ਗਏ। ਇਸੇ ਤਹਿਤ ਬਰੈਂਪਟਨ ਵਿਖੇ 20 ਫਰਵਰੀ ਦਿਨ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੈਂਡਲ ਮਾਰਚ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਮੇਅਰ ਪੈਟਰਿਕ ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰੀ। Thank you, Councillor Singh. I wanted to come here on behalf of the city of Brampton tonight to say that we stand in solidarity with the community as we mourn the loss of Deep Sidhu. But I wanted to say that words are immortal, and his struggle, his courage, his voice lives long beyond his days on this earth. When I say words are immortal, this individual who made such an incredible impact as a lawyer, as an actor, and standing shoulder to shoulder during the struggle of the farmers' protest, being an advocate for the Punjab. And I want to say, in the city of Brampton, we stand in complete solidarity with his struggle and with his courage. ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਖਾਲਸਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦਿੱਲੀ ਗਾਰਡਨ ਜਾਦਾ ਵਾ ਤੇ ਬੜਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਤੇ ਮੋਦੀ ਦੇ ਪੈਰ ਤੋਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਅੱਜ ਤਾਜ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਸੜਕ ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਗਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆਗੂ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਂਟ ਕਰਨ ਲਈ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਰ ਰੈਲੀ ਕੱਢੀ ਗਈ ਅਤੇ ਸਿਟੀ ਹਾਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਲੋਕ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚਿਆਂ ਅਤੇ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਅਤੇ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਭਿੰਡਰਾਂਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਪੋਸਟਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਝੰਡੇ ਫੜ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਅਰੇ ਲਗਾਏ ਅਤੇ ਭਾਰਤੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਮਾੜੇ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਕੋਸਦਿਆਂ ਆਜ਼ਾਦ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ। ਸੋ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਤਕਦੀਰ ਐਵੇਂ ਸੜ ਗਈ, ਦੀਪ ਕਿਵੇਂ ਸੜਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਬੜੀ ਉੱਚੀ ਸੀ। ਸੋਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਦੀਪ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਦੇ ਆ। ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਇੰਨੀ ਉੱਚੀ ਕਰ ਗਿਆ, ਜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਉਹ ਘਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਸੱਚ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਗੋਲੀਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਸੱਚ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੌਤ ਮਿਲਦੀ ਆ। ਇਹ ਅਟਲ ਸਚਾਈ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਖੋਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਸਾਡਾ ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਪੰਨਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਖੂਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਰਜਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਵਾ ਹੁਣ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਡਰਿਆ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਲੀਡਰ ਤੋਂ ਝੁਕਿਆ ਨਾ। ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਰੱਖੀ। ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਰੱਖੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਸਨੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ, ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਵੀਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। ਉਹ ਕੀ ਸੀ? ਉਸ ਟਾਈਮ ਸੀ ਫਤਿਹਨਾਮਾ। ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਿਹਾ,
ਫਤਿਹਨਾਮਾ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਕਿਵੇਂ ਚੁੱਕ ਸਕਦਾ ਆ? ਨਹੀਂ ਚੁੱਕ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਇੰਨੀ ਆਜ਼ਾਦ ਸੀ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਇੰਟਰਵਿਊਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੌਤ ਮੇਰੀ ਪੱਕੀ ਆ। ਉਹਨੇ ਮੌਤ ਮੰਨ ਲਈ ਸੀ ਆਪਣੀ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਉਹਨੇ ਮੌਤ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰ ਲਈ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ, ਵੱਡਿਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਧੰਨਵਾਦ। ਬੱਚੇ ਧੰਨਵਾਦ ਉਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਇਹ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਮਾਂ, ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਨਕੇ ਦਾਦਕੇ ਦੋਨੇ ਸਵਾਰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਦਲਣ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਸਾਨੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਦੇ ਰਹੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਖੜੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 13 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਕਮਾਇਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਕਮਾ ਲਿਆ। ਜਿਹਨੇ 13 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਕਮਾਇਆ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਆ ਉਹਦੀ ਖਾਤਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਖੜੇ ਆ। ਪੈਨੋਰਾਮਾ ਇੰਡੀਆ ਵੱਲੋਂ ਕਰਵਾਏ ਜਾਂਦੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਭਾਰਤੀਆਂ ਲਈ ਉਪਰਾਲਿਆਂ ਦਾ ਜੀਟੀਏ ਵਿੱਚ ਵਸਦੀ ਭਾਰਤੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਮਾਗਮ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਗਿਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਤਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਨਾਲ ਹੀ ਇਸ ਮੌਕੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਨਾਲ ਜੁੜਾਵ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਭਾਰਤ ਦੇ ਰਿਪਬਲਿਕ ਡੇ ਮੌਕੇ ਕਰਵਾਏ ਜਾਂਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਰ 27 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਹਾਈਬ੍ਰਿਡ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਰਿਪਬਲਿਕ ਡੇ obviously plan ਤੇ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਕਰੀਏ, but as you know, situation happened and on 26th we were all in lockdown. We had no choice, we had to be safe, but ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹਦੇ ਸੀ ਕਿ ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਮੰਥ ਲੇਟਰ ਕਰੀਏ, ਪਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਿੰਗ ਕਰੀਏ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਰਟਿਸਟ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੇਜ ਤੇ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਦੀ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਮਿਲੇ। ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਾਈਬ੍ਰਿਡ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਤੇ ਹਾਈਬ੍ਰਿਡ ਮੀਨਿੰਗ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਰਟਿਸਟ, ਡਿਗਨਿਟਰੀਜ਼ ਸਾਰੇ ਇਨ ਪਰਸਨ ਹੋਣਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਫੁੱਲ ਡੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਰਨ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ 37 ਚੈਨਲਸ ਲਾਈਵ ਸਟ੍ਰੀਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੀ ਆਡੀਅנס ਹੈ ਉਹ ਸੇਫਲੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ ਦੇਖ ਸਕਦੀ ਹੈ। 11 o'clock ਸ਼ਾਰਪ ਜਿਹੜੀ ਓਪਨਿੰਗ ਸੈਰੇਮਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਐਂਡ ਆਈ ਹੋਪ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਂਥਮ ਜਿਸ ਮੋਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, that's usually actually my most special moment whenever we do all of this, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ and you see everybody, it's a very emotional moment I think for everybody. 12 p.m. 13th annual Panorama Idol competition presented by SBI will once again kick off. Top 3 junior, top 3 adults are going to compete. People who've lived in India their entire lives said, I've never seen this. I've never, because many people don't get to go to all the states. And what's nice about folk dance is you get to see performances that you wouldn't get to see. I will tell you, for me, I'm always looking forward to discovering something I haven't seen before. अगर आप देखें पिछले 2 साल में हर आदमी इतना बिजी रहा है और इतने जो अपने रिस्ट्रिक्शंस, और इस वजह से सीनियर्स को बड़ा असर पड़ा है और वो बाहर इतना नहीं जा सकते। हम लोग तो चले मास्क पहन के जा सकते हैं। सीनियर्स वर क्वाइट इम्पैक्टेड एंड मच मोर आइसोलेटेड। टू हैव द अपॉर्चुनिटी कि जो सीनियर्स आके in a safe way perform, celebrate, connect, that's something I'm really looking forward to and enjoy. The next generations need to know their roots, right? And that's the way they'll know it. They get to be part of it. We've tried in the last 2 years taking everything that's important, every cultural celebration, and tying an element of seniors and kids to it. So, even if we did an art workshop, it was seniors and kids that were competing. This is actually going to launch on the 20th and is going to run the entire week. It's just very simple to enter. You simply have to go to the website and you have to register. And you get a chance to win 1 of 2 tickets on the direct flights, by the way. So you obviously have to fly from here in Toronto to India and back. You have to go back to in person. But I think it'll become hybrid as we move forward. And I think what it means is you have choice now. In a hybrid where you are out there for a few hours meeting people, then you can come back home and while you're eating or having your chai or a coffee, you can watch it online. ਦੇਸ਼ ਭਰ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕੰਪਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਵਸਨੀਕਾਂ ਨੂੰ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦਾ ਲਾਭ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਰਜਿਸਟਰਡ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਸੇਵਿੰਗ ਪਲਾਨ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਤਹਿਤ ਇੱਕ ਕਾਮਾ ਆਪਣੀ ਇਨਕਮ ਦਾ ਕੁਝ ਹਿੱਸਾ ਇਸ ਪਲਾਨ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਇਸ ਪਲਾਨ ਚੋਂ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਕਢਵਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ
RSSP ਲੈਣ ਦੀ ਆਖਰੀ ਤਾਰੀਖ ਜਲਦ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਸੇਵਿੰਗ ਪਲਾਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ EMPLOYE ਲਈ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਹੈ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਮਾਹਿਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। So RSP ਹੁੰਦੀ ਹੈ Registered Retirement Savings Plan। ਇਹ basically government ਨੇ introduce incentive ਕੀਤਾ for private industry ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ government pension plans ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ but a lot of employers don't make it available in the private industry। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਪੈਸੇ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਫਿਊਚਰ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਲਈ ਐਂਡ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੰਟਰੋਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖੋ। ਬਟ ਉਹਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੋਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਟੈਕਸ ਰਿਟਰਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਡਿਡਕਸ਼ਨ ਮੰਨੀ ਜਾਏਗੀ ਐਂਡ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਕਸ ਬਿਲ ਕੱਟ ਜਾਏਗਾ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਏਜ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ RSP ਚੋਂ ਕਢਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਐਂਡ ਉਦੋਂ ਟੈਕਸ ਲੱਗੇਗਾ। ਬਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਨੀਫਿਟ ਇਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਕਮ ਬਹੁਤ ਹਾਈ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸੋ ਡਿਡਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਾਈਐਸਟ ਟੈਕਸ ਬ੍ਰੈਕਟ ਤੇ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਵੈਰਸ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਦੋਂ ਅਦਰ ਸੋਰਸਿਸ ਆਫ ਇਨਕਮ ਘੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ including employment income, then ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਲੋਅਰ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਐਂਡ ਦੈਨ ਟੈਕਸ ਘੱਟ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਆਲਸੋ ਜਿਹੜੀ RSP ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਵੱਧਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਨਵੈਸਟਿੰਗ ਇਨ ਦ ਸਟਾਕ ਮਾਰਕੀਟ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ ਵੱਧਦੇ ਜਾਣਗੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਟੈਕਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ। ਓਨਲੀ ਜਦੋਂ ਐਂਡ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਘਟਾਓਗੇ ਉਦੋਂ ਟੈਕਸ ਲੱਗੇਗਾ। ਸੋ ਉਹਦਾ ਕਾਫੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੈ ਵੀ ਮਨੀ ਕੈਨ ਗਰੋ ਫਾਸਟਰ ਜਦੋਂ ਟੈਕਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ at the end ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੈਕਸ ਲੱਗੇਗਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਢਾਣੀ। ਸੋ ਜਨਰਲੀ ਐਨ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਕੈਨ ਓਨਲੀ ਮੈਕਸਿਮਮ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਆਪਣੀ 18% ਜੋ ਇਨਕਮ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਾਂ 26,000 ਮੈਕਸਿਮਮ ਲਿਮਿਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਾਲ ਦੀ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਲਵੇਜ਼ ਬੈਸਟ ਹੈ ਆਪਣੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦਾ ਨੋਟਿਸ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਵੇਖ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਤੇ CRA ਕਲੀਅਰਲੀ ਆਊਟਲਾਈਨ ਕਰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਲਿਮਿਟ ਹੈਗਾ ਐਂਡ ਉਸ ਲਿਮਿਟ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਢਾ ਲੋਗੇ ਦੈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਨਲਟੀ ਟੈਕਸ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਪੈਸੇ ਵਾਪਸ ਕਢਾਉਣੇ ਪੈਣੇ RSP ਵਿੱਚ। ਸੋ ਬੈਸਟ ਹੈ ਵੀ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਲਿਮਿਟ ਹੈਗਾ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੋ ਬਟ ਟਰਾਈ ਟੂ ਇਨਵੈਸਟ ਇਨ RSP। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਕਰੋ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਾ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੋ because you want to have some money for your retirement। So RSP ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਟਰੋਲ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਢਾ ਸਕਦੇ ਹੋ then it's very easy to go in your account and ਉਹ ਪੈਸੇ ਕਢਾ ਲਓ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਢਾਓਗੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਟੈਕਸ ਲੱਗੇਗਾ। ਸੋ ਬੈਸਟ ਹੈ ਵੀ ਜੇ RSP ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਪਾਏ ਨੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਵੀ ਇਹ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਲਈ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕਦੀ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਣਾ। There are some provisions ਤੁਸੀਂ ਕਢਾ ਸਕਦੇ ਹੋ for life events। for example ਜੇ ਤੁਸੀਂ determine ਕੀਤਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ career ਬਦਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ RSP ਚੋਂ certain limits ਪੈਸੇ ਕਢਾ ਸਕਦੇ ਹੋ for your education। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਵਾਂ ਘਰ ਬਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ a lot of first time home buyers in this COVID time ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ $35,000 RSP ਚੋਂ ਕਢਾ ਸਕਦੇ ਹੋ towards the purchase of your house and then 15 ਸਾਲ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ RSP ਵਿੱਚ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਇਨਕਮ ਵਿੱਚ ਪਾਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਨਾ ਪਾਓ। RSP ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਟੈਕਸ ਵਿੱਚ ਡਿਡਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਉਸ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਕਢਾਉਂਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਤੇ ਟੈਕਸ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। TFSA ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਡਿਡਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਹੀ ਟੈਕਸ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਢਾਉਂਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਸੈਪਰੇਟ ਮੈਕੈਨਿਜ਼ਮ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਲਈ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕੀ ਹੁਣੇ ਹੀ ਪੈਸੇ ਸੇਵ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਦੇ ਡੈਥਸ ਵੱਧ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ instead of debts think of saving money instead and ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ same like RSP ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੈਸੇ ਪਾ ਦੋਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ let's say for example you invest in stock market ਪੈਸੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਟੈਕਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਕਢਾਓਗੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਪੈਸੇ ਵੱਧ ਵੀ ਗਏ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਟੈਕਸ ਲੱਗੇਗਾ। ਸੋ ਇਟਸ ਅ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮੈਕੈਨਿਜ਼ਮ। ਕਲਾਇੰਟਸ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ RSP ਕਰੀਏ ਐਂਡ TFSA ਕਰੀਏ। ਮੈਂ ਆਲਵੇਜ਼ ਸੁਜੈਸਟ ਕਰਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਲਟਰਾ ਹਾਈ ਇਨਕਮ ਹੋ then RSP ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਟੈਕਸ ਜਿਹੜਾ ਘਟਾਓ and then at the same time also consider doing TFSA। but if you're in the lower income category then maybe just consider doing TFSA instead ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਟੈਕਸ ਬੈਨੀਫਿਟ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ from growing your TFSA ਉਹ ਕਾਫੀ ਬੈਨੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਹੈਗਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੈਕਸ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ। ਇਸ ਵਾਰ ਪ੍ਰੋ ਬਾਕਸਿੰਗ ਦੇ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ 2 ਜੁੜਵਾਂ ਭਰਾ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਨਿਵਾਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੁਕਾਬਲੇ ਸੰਬੰਧੀ ਉਤਸ਼ਾਹ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਪੱਧਰ ਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਦੱਸਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਲਈ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। We started boxing at 10 years old. It was more for fitness at the time, just because we were kind of chubby growing up. So our mom kind of just put us in there for fitness. But like 4 years into the sport, we kind of fell in love with it and knew that we wanted to do it full time as our career. You know, going for long runs, 10K runs, doing hundreds of push-ups a day,
I don't think that's any kid's dream, but as you feel like you're getting stronger and your mind's getting sharper, we kind of just fell into it in that aspect. They're very supportive of, you know, like I said, my mom put us in boxing. They're the ones that brought us to the gym every day. Even though they work very long hours, they always managed to bring us to the gym. They always made time for us. Of course, sometimes it's hard for them to watch too. As you can see, Jimmy has a black eye right now from sparring he had yesterday. So it's tough for a parent to watch their son kind of go through a little bit of damage, but it comes with the game, and we've been doing it since we were kids. So brick by brick, we've been there and we've done that, you know. I feel like growing up, we didn't have any boxers that look like us, you know, in the superstardom. You know, we couldn't look it up to someone like, you know, Mayweather or Muhammad Ali. Punjabi community, we didn't have someone like that. So I feel like there was an opportunity for us to get to that level, and that motivates us every day. And there hasn't been a superstar from Toronto since George Chuvalo back in the 80s when he fought Muhammad Ali. So, you know, it's kind of our era, I feel like. We're twins, Punjabi, and we have a good community and good support team behind us. After that, you probably most likely fight amateur, which is Olympic style boxing, where there's the red corner and there's the blue corner, and there's 3 rounds and it's 3 minutes. You wear headgear. Professional boxing is no headgear. You're going, in the championship fight, you're going 12 rounds with 8-ounce gloves. And it's very easy to get cut, it's very easy to get knocked out, and it's very serious. And also, in amateur boxing, you're not getting paid, and in professional, you're getting paid for the work you do. It was very frustrating because we had a fight scheduled 2 years ago for a professional debut, so we would get in fight shape and then it'd get pushed back. You get in fight shape, then it gets pushed back. So finally, now that we have a set date, we're going all out, you know, and we're predicting a very early KO. ओटावा पुलिस मुखी स्टीव बेल ने शहर ਦੇ ਡਾਊਨਟਾਊਨ ਕੋਰਟ ਤੇ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਓਟਾਵਾ ਪੁਲਿਸ ਸੇਵਾ ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਅਪਡੇਟ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟਰੱਕਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਟੀਵ ਬੇਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੁਝ ਛੋਟੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਨੇ, ਪਰ ਇਹ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਕਬਜ਼ਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਤਮ ਹੋਣ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਅਭਿਆਨ ਜਾਰੀ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਬੋਲਦੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਗਏ 191 ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਕਾਰੀਆਂ ਚੋਂ 103 ਤੇ ਦੋਸ਼ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। I want to begin by thanking downtown residents for their continued patience. They woke up this morning to fencing and a very heavy police presence through the downtown core. While I know that everyone is pleased to see many of the unlawful protesters are gone, this is not the normal state of our city. Despite the successes of the past few days, we still require these measures to prevent unlawful protesters from returning. After a successful series of operations yesterday, the number of unlawful protesters has dramatically declined in the last 24 hours. Last night, we continued to have major issues with a group of dispersed protesters in the Bank Street area south of Queen Street. Many of the unlawful protesters continued their unruly behavior with officers who were attempting to erect barriers and fencing in that area. The actions of the unlawful protesters led to the deployment of an R1. We are not aware of any injuries. City crews are clearing and plowing the affected areas. As I said, at this time, checkpoints remain throughout the city. We ask residents to respect these checkpoints and the officers who are working there. We continue to advise unlawful protesters that they must leave the area immediately or they may face arrest. This morning, 4 people entered into a secure area and were arrested. We continue to monitor unlawful protester activity across the city and within the region. We are seeing the site at Coventry Road currently being dismantled. At this time, 191 people have been arrested. 107 people have been charged, and in total, 389 criminal charges have been laid so far. These charges include obstructing police, disobeying a court order, assault, mischief, possessing a weapon, and assaulting a police officer. ਅਮਰੀਕੀ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਲਾਇਡ ਆਸਟਿਨ ਨੇ 3 ਬਾਲਟਿਕ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਰੂਸ ਤੋਂ ਸੁਰੱਖਿਆ ਖਤਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਇਕੱਲੇ ਨਹੀਂ ਪੈਣਗੇ। ਪੱਛਮੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਸਕੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਮੇਂ ਯੂਕਰੇਨ ਹਮਲਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਰੂਸ ਨੇ ਹਮਲੇ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਆਸਟਿਨ ਨੇ ਯੂਕਰੇਨ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਲਈ ਰੂਸ ਦੇ ਫੌਜੀਆਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨੇ। It certainly comes at an important time for the alliance as Russia continues building up their military presence along Ukraine's borders.
including in Crimea, in Belarus, and in the Black Sea. In many ways, this brings Russian troops right up to NATO's doorstep. So let me begin today by making clear that America's commitment to NATO and to Article 5 remains ironclad. As President Biden said a couple of days ago, we will, if we must, defend every inch of NATO territory. There's no reason, of course, that it should ever come to this. Just like there's no reason for Russia to again invade Ukraine. Ukraine does not threaten anyone, let alone its Russian neighbors. And yet, that is what Moscow would have us believe. And that is how Mr. Putin continues to justify his assembly of significant combat power. Now, the Russians say that they are withdrawing some of those forces now that exercises are complete, but we don't see that. Quite the contrary, we see them add to the more than 150,000 troops that they already have arrayed along that border, even in the last couple of days. We see some of those troops inch closer to that border. We see them fly in more combat and support aircraft. We see them sharpen their readiness in the Black Sea. We even see them stocking up their blood supplies. You know, I was a soldier myself not that long ago, and I know firsthand that you don't do these sort of things for no reason. And you certainly don't do them if you're getting ready to pack up and go home. So we and our allies will stay vigilant. We will watch for the so-called false flag operations, where Russia manufactures a dramatic event to justify an attack. रूस यूक्रेन विवाद विचाले ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने एक डरावनी गल कही है कि रूस दूसरे विश्व युद्ध तो बाद यूरोप विच सब तो वड्डा हमला करने की तैयारी कर रहा है। उन्होंने म्यूनिक सुरक्षा सम्मेलन विच कहा कि अजिहे संकेत मिल रहे हैं कि रूस ने यह योजना पहला ही बना ली है अते इदां हो सकता है। यूएस खुफिया जानकारी का हवाला देने पिछों ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जॉनसन ने कहा कि रूसी हमलावर योजना नाल न सिर्फ बागियां के कब्जे वाले पूरब तो यूक्रेन विच दाखिल होणगे सगों बेलारूस तो उत्तर वल दी आके यूक्रेन की राजधानी कीव नूं घेरनगे। बोरिस जॉनसन ने कहा कि रूस की योजना नूं देख के मैनू कहण तो भी डर लगता है। उन्होंने कहा कि यह असल विच 1945 तो बाद यूरोप विच सब तो वड्डी जंग हो सकती है। उन्होंने कहा कि लोकां नूं समझण दी लोड़ है कि इस जंग विच रूस ते यूक्रेन दोवां विच बहुत सारियां जाना जाण वालियां ने। I'm afraid that is what the evidence points to, Sophie, and there's no burnishing it, there's no hiding it. The fact is that all the signs are that the plan has already in some senses begun. That's what our American friends think, and you're seeing these provocations now in Donbass. You're starting to see this, these explosions and so on that we've been warning about for a long time. And I'm afraid to say that the plan that we're seeing is for something that could be really the biggest war in Europe since 1945, just in terms of sheer scale. You're looking at not just an invasion through the east, through the Donbass, but according to the intelligence that we're seeing, coming down from the north, down from Belarus, and actually encircling Kiev itself, as Joe Biden explained to a lot of us last night. And you know, I think people need to understand the sheer cost in human life that could entail, not just for Ukrainians, but also for Russians and for young Russians. And that was the point that I was trying to make earlier on in my speech today. It's certainly got everybody fixated on this question, but no, he hasn't, because what matters is the sovereignty and independence of Ukraine. And ultimately, that is still for Ukrainians to determine. And what we don't want to see
is a violent invasion that would take away one of the most important gains of my lifetime, which was the creation of a Europe whole and free, where, you remember in 1989, 1990, when the Berlin Wall fell, and there was this extraordinary, intoxicating moment when suddenly countries could choose their own destiny. And it is still the right of the Ukrainian people to decide what alliance they want to join, where they want to go, what their aspirations. ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਵਿੱਚ ਯੂਨਿਸ ਤੂਫਾਨ ਕਾਰਨ ਦਰਖਤ ਅਤੇ ਹੋਰ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ 3 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਚਲੀ ਗਈ। ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਹੈਂਪਸ਼ਾਇਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ 60 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਹਾਰਿੰਗੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ 30 ਸਾਲਾ ਮਹਿਲਾ ਅਤੇ ਨੇਦਰਲੈਂਡ ਵਿੱਚ 50 ਸਾਲ ਦੇ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਜਾਨ ਗਵਾਈ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਵਿੱਚ 100 ਮੀਲ ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟੇ ਦੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਨਾਲ ਤੂਫਾਨੀ ਹਵਾ ਚੱਲੀ। ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੇ ਲੱਖਾਂ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਯੂਨਿਸ ਨੂੰ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ 30 ਸਾਲਾਂ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਤੂਫਾਨ ਮੰਨਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। Obviously, when you get these weather events, we plan for them. We've got a well-versed team at the Environment Agency working on floods, and obviously all of those electricity companies as well, braced for this, working very hard to get people's power reconnected. Very lucky. If I'd come out 15 minutes later, I would have probably be underneath it. Yeah, very lucky that no one's been killed today down at Seneco. And suddenly it came towards me and I thought it was going to kill me, but instead it crashed and just hit the gate, and I thought, oh my god, my car is underneath it. So well, we've been very fortunate that we've stood up our emergency services and our multi-agency partners as part of our local resilience forum, and all the plans have gone as we've expected. The Met Office provide amazing data for us, and the briefings and the data that we get from that allows us to look at our business continuity plans, work with our local resilience forums, and work with our partner agencies and also our fellow emergency services to put in place the correct plan to deal with such an event. Yeah, because last night one of our big concerns was potentially about coastal flooding, and thankfully, but we prepared for the worst, and then thankfully things have turned out a lot better today. The wind's an ongoing issue today. We've had about 50 reports of trees and branches coming down across North Somerset. Our teams have done a great job. They've been out there, they've been clearing things and making sure people are safe around places like the seafront here. Well, we saw this morning Storm Eunice really giving the coast a battering, especially the southwest and the Bristol Channel. The storm's now sort of up along the Cumbrian coast and the Kent coast. But the good news is our flood defences seem to have protected around 18,000 properties from the storm surge associated with Storm Eunice. Our eyes are now turning to the river risk and the rain at the weekend, but it's great news that people stayed away from the coast and our defences have done the job. Oh, absolutely. It's been yet another storm. It's caused all sorts of trouble across the country. You know, one of the things I was pleased about is people did listen to the messages about keeping themselves safe and away from the coast. The last thing you wanted was anyone taking storm selfies with the sort of wave heights we saw. But it's not over yet from a flood risk point of view. We had Storm Dudley earlier in the week, now Storm Eunice, and they've really wetted up river catchments. You might be able to see the River Severn behind me at Bewdley. It's peaking now on the back of those two storms, but we've got more rain to come at the weekend. So we're just looking closely because we can adjust these defences behind me if we need to. ਬਰੈਂਪਟਨ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਦਿਨੀ ਸਨੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਣ ਕਾਰਨ ਆਮ ਜਨਜੀਵਨ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਿਟੀ ਵੱਲੋਂ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਪੁਖਤਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਾ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਰੋਸ ਹੈ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਕਈ ਇਲਾਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਨੋ ਦੇ ਵੱਡੇ ਢੇਰ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਦਿੱਕਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 9 ਤੇ 10 ਵਿੱਚ ਸਨੋ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਟਰੱਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਘਰਾਂ ਅੱਗੇ ਸਨੋ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਟਾਂ ਬਣਾਉਣ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਰੋਸ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੇਸ਼ ਹੈ ਬਰੈਂਪਟਨ ਤੋਂ ਚਮਕੌਰ ਸਿੰਘ ਮਾਛੀਕੇ ਦੀ ਇਹ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰਿਪੋਰਟ। ਤੇ ਇਹ ਰਿਪੀਟਡਲੀ ਇਨੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿਟੀ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਸਰਵਿਸ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਰਿਪੀਟਡਲੀ ਇਹ ਸਰਵਿਸ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਨ ਪਰਸਨ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੰਨਾ ਉੱਚਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਦੂਸਰੇ ਤਰਫ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ LOC ਬਣੀ ਹੋਈ ਆ ਉਦਾਂ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਕੈਂਸਰ ਪੇਸ਼ੈਂਟ। in case of emergency, who is going to come and who is going to, do anything?
and this is not good for city because we are highly paid tax people, and we pay premium on everything. And on top of this premium, what we are getting this pathetic service from the city. So I hope that more people will come and they can do some, they find a solution for that, because everyone has to face this kind of a problem. We don't want that, because we live in Brampton and we are proud of it, and we want to continue to be proud of Brampton. ਜੋਤਵਿੰਦਰ ਸੋਢੀ ਜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਖੈਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰੋਤੇ ਤੇ ਬਰੈਂਪਟਨ ਨਿਵਾਸੀ ਖੈਰ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਲੋਕਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਡੇ ਏਰੀਏ 'ਚ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ ਰੀਜਨਲ ਕਾਉਂਸਲਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਸ਼ਾਵਲ ਚੱਕੀ ਫਿਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਇਹ ਜੌਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਤੁਸੀਂ 27% ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੂਰਖ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਅਸੀਂ 27% ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਕਸ ਘਟਾਤਾ, ਕਿਸ ਕੈਪੈਸਿਟੀ 'ਚ ਘਟਾਤਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਟੈਕਸ? ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਸੌਰੀ ਇਹਦੀ ਆਪਣਾ ਕਾਰ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਬਿੱਲ ਦਿਖਾਓ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਐਜ਼ ਅ ਰੀਜਨਲ ਕਾਉਂਸਲਰ, ਐਜ਼ ਅ ਕਾਉਂਸਲਰ, ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਤਨਦੇਹੀ ਨਾਲ ਨਿਭਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀ ਜੁਰਿਡਿਕਸ਼ਨ 'ਚ ਆਲਵੇਜ਼ ਟੰਗਾਂ ਅੜਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਸਨੋ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਇਹੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਕ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਸਟਰੀਟਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਫਲਾਵਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਵੀਡ ਐਡਾ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਜਾਨਵਰ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਬਲਿਕ ਰੋਡ ਸੇਫਟੀ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਰਾਈਡਿੰਗ 'ਚ 8 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਓ, ਜਿਹੜਾ 22 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ, ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 4-5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਰੀਜਨਲ ਅਪੀਲ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਭਾਈ ਸਾਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਸੇਫਟੀ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਸਾਹਮਣੇ ਘਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਸੇ 'ਚ ਡਕੈਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਸੇ 'ਚ ਕਾਰ ਚੋਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਨਵੀਆਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਾਂ ਸੀ। ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਨੋ ਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਭੈਣ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਡੀਕਲ ਕੇਸ ਹੈ ਭੈਣ ਜੀ ਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ। ਨਾਲ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਘਰ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕੇਸ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਆਪਣੀ ਕੈਂਸਲ ਕਰਾਉਣੀ ਪਈ। ਕੀ ਸਾਡੇ ਸਿਟੀ ਆਊਗਾ, ਸਟਾਫ ਆਊਗਾ, ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਆਉਣਗੇ ਜਿਹੜੇ $1.5 ਲੱਖ ਤਨਖਾਹ ਲੈ ਰਹੇ ਆ ਉਰੇ? ਉਹ ਕਦੋਂ ਆਉਣਗੇ? ਕਦੋਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਕਲੀਨ ਕਰਨਗੇ? ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ? हाँ जी, मेरा नाम जसकिरण सेठी है और कल रात तो 3 ਵਾਰੀ स्नो साफ करन आए ने स्ट्रीट ते। पहले तो उन्होंने 48 आवर स्नो ही नहीं साफ की स्ट्रीट नू, लेटन स्ट्रीट नू। उस तो बाद साफ करन तो बाद इन्ना वड्डा ये सारा एरिया कवर कर गए ने, जिहड़ा कि मेरे वास्ते साफ करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि मेरे हसबैंड ऑलरेडी डिसेबल ने, डॉक्टर डिक्लेयर कर चुके ने, और मेरे बेटे की सर्जरी हुई है। कोई क्लीन करने वाला नहीं है इस टाइम, और मैनू इहदा सलूशन चाहिए कि इहदा की हल हो सकता। जे असी सिटी वालियां नू कंप्लेन की, उन्होंने फोन ही नहीं चक्या। और सैकेंड थिंग, जदों असी गुरप्रीत ढिल्लों वालियां नू भी फोन किया तो उन्होंने अगों रिस्पॉन्स किया कि मैं शवल लैके खुद साफ करन आ रहा वा, लेकिन हाले तक कोई भी बंदा इस स्ट्रीट ते नहीं आया हैगा जिहड़ा कि सानू कोई गुड रिस्पॉन्स दे सके या कोई हैल्प कर सके। क्योंकि मेरे हसबैंड दी 12:30 बजे इज़ वेरी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट सीगी, मैडिकल अपॉइंटमेंट, उन्होंने राइट वे कैंसल करनी पई। और मैनू ਇਹਦਾ सलूशन चाहिए कि हर वारी, जरूरी नहीं कि अज होया हैगा, ਇਹ लास्ट 5 ईयर्स तो असी ਇਹ सर्वाइव कर रहे हैं इस चीज़ ਲਈ, और प्लीज़ ਇਹਦਾ हल होना चाहिए कि ਇਹਦਾ की हल हो सकता वा। ਬਾਬਾ ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਹ ਲੁਬਾਣਾ ਸਿੱਖ ਸੈਂਟਰ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਅਤੇ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਅਦਾਕਾਰ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਅਚਾਨਕ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਰੱਖੇ ਗਏ ਸ੍ਰੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਅਤੇ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤ ਨੇ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ। पेश है मुनीश ब्याला की विशेष रिपोर्ट। तो असी अज गुरुद्वारा बाबा मक्खन शाह लुबाना सिख सेंटर की समूह प्रबंधक कमेटी ਅਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੱਤਿਆ ਹੋਈ ਉਹਦੀ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਵਿਛੜੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ਣਾ, ਉੱਥੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਲਈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਜਰਨੈਲ ਪੈਦਾ ਕਰਨੇ ਜੋ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇੜਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕਿਨਾਰੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਣ ਤੇ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਣ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਅੱਗੇ। ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾਚਕਾਂ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਜੋ 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ
ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਜੋ ਮੌਤ ਹੋਈ, ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਇਹ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਸੀ, ਉਹ ਯੋਧੇ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਰੜਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਰਜਾ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਵੀ ਵਡਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਜੋ ਯੋਧਾ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਮਾੜੇ ਕਰਮ ਭਾਗ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਔਰ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ NIA ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਇਹ ਯੋਧਿਆਂ ਦੀ ਯਾਦ ਮਨਾਇਆ ਕਰੀਏ ਹਰ ਸਾਲ। ਔਰ ਇਦਾਂ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਜਾਗਰਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸਿੱਧੂ ਆਇਆ, ਉੱਦਾਂ ਮਿਹਰ ਮਾਲਕ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਕੋਈ ਯੋਧੇ ਭੇਜਣਗੇ ਔਰ ਇਦਾਂ ਹੀ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰਹੇਗੀ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬਾਬਾ ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਹ ਲੁਬਾਣਾ ਸਿੱਖ ਸੈਂਟਰ ਵਿੱਚ 7ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਿਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜਾ ਬੜੀ ਸ਼ਰਧਾ ਤੇ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਾਈ ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਬੋਲਦਾ ਸੀ। ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਫੇਸਬੁੱਕਾਂ ਤੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਟੀਵੀਆਂ ਤੇ, ਉਸ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਉਸ ਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦਿਖਾਇਆ। ਜੋ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲਿਆ ਸੀ, ਘੱਟੋ ਘੱਟ 1.5 ਸਾਲ ਉਸ ਅੰਦੋਲਨ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵੀਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਗੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਉਸ ਵੀਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ੇ ਅਤੇ ਪਿਛੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਮਿਲਣ ਦਾ ਬਖਸ਼ ਬਖਸ਼ੇ। ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਹ ਲੁਬਾਣਾ ਸਮੂਹ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਸਾਰੇ ਸਟਾਫ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਰਖਾ ਕੇ ਉਸ ਵੀਰ ਦੀ ਆਖਰੀ ਆਤਮ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ। ਆਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਸੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਉਸ ਵੀਰ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕੀਤੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਫਿਲਹਾਲ ਵਰਡ ਨਿਊਜ਼ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ 'ਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਦੇਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਕੀ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਟਾਈਮ TV ਤੇ। ਧੰਨਵਾਦ।